Күңелгә сырға менәбеҙ, Быуанып быуып уйнайбыҙ, Әйберҙәрҙе тултырабыҙ, Тәгәрмәнде тотабыҙ, Күрһәтәбеҙ беҙ юлды, Бәйлән өйрәнәбеҙ. Мажаралар илендә бик тә Күңелле беҙгә, Мишо менән Робинды Ашығабыҙ күрергә. Мажаралар илендә бик тә Күңелле беҙгә, Миша һәм Робин, дуҫыңа тымау тейгәндә. Хәйерле иртә, Мишо. Сәләмәт бул, Мишо. Сәләмәт бул. Кем шаҡылдай унда? Ә, был бит Робин. Тыныслан, Робин. Миша саҡ ҡына сирләп тора. Шулай булғас, бөгөн баҡсаға уйнарға сыҡмайбыҙ. Тәне эҫе тиһеңме? О! Ой, сәләмәт. Нимә эҙләйһең, Робин? Миша тиҙерәк һауыҡһын өсөн берәй дарыу тиһеңме? Шунан берәй нәмә таптыңмы? Чип-чип, чип-чип. Кемгә шылтыратаһың, Робин? Чип-чип-чип-чип. Эй, Миша, бахырҡай, һин ысынлап та сирләңкерәп тораһың. Кемдер килде. О, өкөләр. Мишаға юрған килтердегеҙме? Рәхмәт һеҙгә. Хм, тағы кем бар икән унда? Мм, һуҡыр сысҡан менән аюҡай. Улар һиңә лимонлы ҡайнар сәй килтергән һәм бал. Афарин, дуҫтар. Ох, Ликә. Вәт шәп булды. Лимон, бал менән сәй. Мишаға мотлаҡ ярҙам итәсәк. Миша, һалҡын тейгәндә ҡайнар сәй ныҡ килешә ул. Хәлең яҡшырҙымы, Миша? О, беҙҙә бөгөн ҡунаҡтар бик ныҡ күп. Вәт шәп, ҡондоҙ ҙа килгән. Нимә килтергән икән? Был ҡармаҡ? Чип-чип. Ҡыҙыҡ. Ҡармаҡ менән буйы етмәгән кәрәкле әйберен эләктереп алырға була тиһеңме? Яҡшы. Әү, Мишо, тышҡа сыҡҡың киләме? Шулай тиҙме? Һауыҡтыңмы әллә? Шулай булмай ни, дуҫтарың яныңда ғына булды бит. Ә Робинға айырым ҙур рәхмәт. О, сәләмәт бул, Робин. Чип-чип-чип-чип-чип-чип. Миша, борсолма. Робиндың шарфҡа аллергия ахыры. Бөгөнгө өй мажараһы фәһемле булды. Артабан беҙҙе нимәләр көтә икән? Осрашҡанға тиклем!